Marea cuarto. Con el pasar de los días, la nieve se derretía y los árboles florecían sus hermosos vestidos, preparándose para la boda del artista con su tormenta. Los árboles decoraban sus leñosos troncos con las más finas hojas verdes que culminaban en los hermosos ornamentos, que en todos los tonos y colores pintaban el bosque como si de un retablo se tratase. Las praderas extendían la alfombra roja de hermosas amápolas, preparando el camino para la pareja. El bosque se hacía eco sonoro de la noticia, y todos los animales y seres vivos que en él vivían tomaron su tácita invitación al convite. El río se reabrió. Los bloques de hielo que restaban se unían al cauce indivisiblemente, mientras la vida tomaba control de las aguas dulces en forma de áureos peces que saltaban en el curso del río. También las ruidosas ninfas del bosque esparcían la noticia entre pequeños susurros cómplices y risas comedidas. En la ciudad de Tracia, tampoco se hicieron esperar los comentarios, que ebulleron de la misma manera las risas, no tan comedidas, y las críticas profundas. La ciudad de mármol, aún con esto, tomó para sí la invitación al convite, sin que nadie hubiese dicho a favor de ello. Orfeo se encontraba sentado en su habitación. Era muy de mañana, tanto que el sol todavía no asomaba en el horizonte. El perro que tomó como propio se encontraba tumbado a su lado, apoyando la cabeza en su regazo. Orfeo sonreía mientras le acariciaba. El suave pelaje le invitaba a continuar, y la tenue atmósfera daba a su habitación una sensación más novedosa. Una sensación de sosiego recorría su cuerpo. Era anticipación y seguridad, una mezcla que le hacía sentir vivo de una manera nueva. Era como tocar su lira, una sensación de seguridad y acierto de semejante calado. El perro, en actitud cariñosa, lamió la cara de Orfeo, el cual rió, acariciándolo de vuelta. Todo parecía sonreír para Orfeo, quien componía ahora las más hermosas poesías y canciones, como nunca hubiera podido. Proliferaba la lírica y se sentía el amor. La ciudad y la región se acercan todavía más a él, lo cual podía llegar a saturarlo, pero aún así lo hacía con gusto. Esto hacía respirar tranquilo a Orfeo, sabiendo que el amor que sentía no le iba a abandonar nunca, y se le vería recompensada cada gota de su sudor, dando frutos de 100 o 1000 a uno. Eurídice de igual manera estaba anonadada por ver al bosque volver a la más opulenta de las escenas, y no solo por eso, sino por la incesante presión en su pecho que la llenaba de espíritu. Cierta amapola vivía en su mente constantemente, y ella se alegraba. Ella preparaba todo lo necesario, y buscaba que todo saliese perfecto, nerviosa de que el infortunio golpeara el día más feliz de su vida. Su tempestiva actitud se volvió más notable, y como rayos y truenos, así lo hizo saber al bosque entero. El río se limpió en su presencia, y las aves y bestias se acicalaban, esperando complacerla, pues la novia tenía la última palabra, sobre todo. Sus hermanas eran críticas con su actitud, pues Eurídice temía que Orfeo encontrase algún sátiro desviado o hombre pervertido que moraba con sus hermanas, y pensara de ella lo que no era. Solo el pensamiento le hacía enrojecer de vergüenza. Sus hermanas suspiraban y rodaban sus hermosos ojos, pues habían visto su desenfrenada vida pausada. Lo aceptaban por el amor que procesaban por su hermana, pero solo podían esperar que no durase demasiado. Antes de que el sol se escondiera por completo, clausurando el día antes de su boda, Orfeo cantaba en la plaza más grande de Tracia, donde mercaderes y compradores se reunían. Venían aquellos que llegaban del lejano oriente, que traían especias y sedas de las más altas calidades, y los navegantes del oeste con pesca fresca, lo que daba un aire exótico al mercado. De normal, un sitio tan bullicioso como ese habría sido un mar de ruidos inconexos, precios lanzados al aire y subastas. Pero hoy no. Pues Orfeo cantaba. Todo el mundo sin excepción escuchaba. Las mujeres estaban en la primera fila, suspirando con los ojos clavados en el artista y sus oídos atentos a cada nota. Algunas sollozaban, pues sabían que, al día siguiente, sus sueños más febriles con el artista se harían impracticables. Los hombres se encontraban en las segundas filas. Muchos de ellos rodaban sus ojos, inconformes con ellos mismos, pero escuchaban atentos, más incluso que las mujeres, tratando de memorizar alguna frase romántica que alabase la vida para aplicarla en sus relaciones. En el aro más exterior de la plaza estaba un perro, que sentado vigilante miraba al centro de la plaza, suspirando, su lengua colgando sin orden mientras jadeaba, puede que de aburrimiento. Orfeo cantaba feliz, el amor desbordaba sus palabras, y la lira, cansada de todo el día, complacía suficientemente a su amo. En el momento preciso en que el sol ocultaba su rostro del mundo, una de las cuerdas de la lira se rompió, flagelando la palma de Orfeo, haciéndola sangrar. El sonido del punteo se detuvo y Orfeo miró su palma sangrante, deteniendo también el canto.
No tardó mucho tiempo en desaparecer el silencio. La gente como masa volvió a moverse caóticamente por la plaza, los mercaderes vendían sus últimas existencias y los compradores se marchaban a sus hogares. Orfeo respiraba agitadamente mientras quitaba el sudor con el dorso de su mano, evitando manchar de sangre su frente. El sudor goteaba de su frente, y antes de que la arcillosa acera se secase, Orfeo se vio solo de nuevo. Su perro seguía ahí, y una vez pudo, se acercó a su amo y lamió su herida con cuidado. Pese a todo, Orfeo sonrió feliz, observando la hermosa arquitectura de la plaza vacía. Como era costumbre en Orfeo, esto volvió arrastrando sus pies hasta el palacio, donde habría de descansar hasta el día siguiente, el día en el que su boda se celebraría. Estaba cansado, pero se sentó y esperó, sabiendo que Eurídice se presentaría para yacer a su lado. Y no erraba. En poco tiempo comenzó a escucharse el sonido de los pies descalzos contra el mármol. Solo podía ser ella. Eurídice entró en el cuarto de Orfeo, colocando una amapola, recién arrancada de su jardín, en su pelo. Ella, como usualmente, tomó su mano, pero la herida recibió su tacto, y no la suave piel de Orfeo. La preocupación destiñó su rostro, y tomó el antebrazo fornido de Orfeo en sus gentiles manos, colocando la palma boca arriba para observar la herida. ¿Qué te ha pasado? La pregunta era clara, y la preocupación cristalina como el agua del estanque. Orfeo, nervioso, se retiró del toque de su prometida, mientras evitaba su mirada. Nada, una de las cuerdas estaba cansada de tocar, no pasa nada, todos nos cansamos. Dijo mientras cerraba su palma para esconder la herida de la vista. Eurídice obligó a Orfeo a mirarla, tomando sus cachetes entre sus fuertes dedos. ¿Tú también te cansas? ¿Qué buscas con esto, Orfeo? No lo merecen. He visto cómo te tratan y más les valiera que Zeus les partiera con un rayo a que tú derramases tu sangre, además de tu sudor por ellos. La voz de Eurídice estaba tan llorosa como sus ojos. Orfeo suspiró, sintiéndose confuso. En su nuca se erizaban montañas tan altas como Cárpatos. Son tan infelices, Eurídice, arrastran sus cuerpos como si arrastraran un cadáver, sus almas condenadas por la eternidad de la vida a arrastrar sus cuerpos por ella. Dijo Orfeo mientras se levantaba y miraba por la ventana, cómo las antorchas iluminaban su ciudad con un brillo carmesí hipnótico. Solo quiero mostrarles lo que tú me haces sentir, lo que la vida me hace sentir. Pues no hay vida pequeña, pues esta es la grandeza en sí. Orfeo, en medio de su discurso, volvió a acercarse a Eurídice y recogió una pequeña perla que caía de sus ojos de amatista. Pero ni la vida ni la muerte son lo suficientemente grandes como para hacerte llorar a ti, tormenta de mi alma. Confía en mí, por favor. Confía en mí, dímelo, y anima a mi alma triste con tus palabras. Recuerda, amor mío, el amor salvará al mundo bajo nuestros pies. Orfeo plantó un beso en la frente de Eurídice y esperó a que germinara Eurídice, no se lo pensó demasiado y asintió. Confío en ti, y te quiero, Orfeo, más de lo que las palabras que conozco pueden expresar. Dijo Eurídice, mientras miraba los ojos de miel de Orfeo. Y te amo por cómo eres, Orfeo, pero no los amo a ellos, así que prométeme que no consumirás tu alma en un intento de salvar al mundo con amor. El amor salvará al mundo, sí, nuestro mundo, no el de ellos. Dijo Eurídice tomando sus manos, manchando su palma derecha de la sangre de Orfeo. Este asintió. Te lo prometo. Orfeo selló su promesa, besando sus labios frescos con los suyos. Ella le correspondió, y quería creerle, pero también lo conocía, así que después del beso entre ambos, suspiró. Orfeo era como era, y ella no quería cambiarle, pero a veces su corazón renegaba de los demás, que admiraban a Orfeo como un trofeo de brillante plata, pero no era así, y parecía que Orfeo no quería verlo. Esa noche, última antes de su boda, ambos yacieron juntos, entre abrazos y sonrisas, pensando que nada podría salir mal, ni torcerse las vías del destino, o eso querían creer. El día comenzaba fuerte, y el sol parecía venir acompañado de campanas, que resonaban, y tambores que salían y entraban en los ojos de Orfeo. A su lado se acomodaba Eurídice. Su figura dormida se amoldaba a la suya propia, y Orfeo guardó esa imagen en su corazón. Feliz, arrulló a su prometida, tratando de despertarla, con un gentil beso y palabras susurradas. Buenos días, esposa. Sus palabras eran consecuentes con sus actos y con la atmósfera compartida. El calor de la cama y el olor de la intimidad compartida guardaban secretos inconfesables a la luna y al sol. Las palabras despertaron el alma de Eurídice, y consecuentemente su cuerpo. La sangre subió a sus cachetes al darse cuenta de su situación, y cubrió su cuerpo con las mantas que compartían la pasión y los secretos de los amantes.
Ante la juguetona risa que soltó Orfeo, Eurídice golpeó, igual de juguetona, el hombro de su prometido. «Buenos días, marido», dijo con un tono inofensivamente venenoso, con una subyacente felicidad en sus palabras. Cuando ambos amantes salieron a la calle, el día brillaba más que lo usual, pues el sol mismo se acercaba para mirar la escena. Y la luna, desde su escondite, también observaba a los amantes en el día de su boda. Mientras ambos caminaban hacia la planicie donde el convite se celebraría, Orfeo tocaba para su mujer, y su mujer reía y vivía para él. El río, lleno de vida, seguía el caminar de los amantes, olvidando por un día su correr habitual. Los árboles hacían gala de sus mejores arreglos para ellos. Los pájaros anunciaban su llegada a los invitados, piando en un caos desordenado, superponiéndose unos a otros. Los lobos ese día no se comían a los conejos, sino que ambos observaban la pasarela. Toda la naturaleza se había parado a contemplar. Eurídice observó el correr antinatural del agua y anduvo mirándolo. Orfeo cantaba y, cuando llegaron al claro, la alfombra de amápolas ya esperaba para recibirlos. Hombres y ninfas, tácitamente autoinvitados al convite, miraban a la pareja expectantes de lo que habría de ser, y de la mucha felicidad que prometía destilar la pareja. Cuando el momento llegó, Orfeo dejó la lira en el suelo, dejándose de todo lo que le representaba, siendo guardado por el perro. Con esto dejaba claro que no era el poeta descalzo, hijo del sol, quien se casaba con Eurídice. Era Orfeo. Y él se casaba con la ninfa. Eurídice se colocaba la amapola, que era insigne figura en su cabello, mientras el rojo en sus mejillas no desaparecía, pues la gente presionaba en su punto más débil, sus nervios. Antes de decir sus votos, con el corazón en la mano, Orfeo sonrió a Eurídice, quien le miró con una sonrisa, por primera vez tímida, lo que dejó a Orfeo con la misma sensación de arrebato que la primera vez que vio a Eurídice. Por un momento el convite se silenció, y solo se pudo oír la sincronizada respiración de Orfeo y Eurídice. Respiraban a la vez como dos que en verdad son uno, dando a Eurídice una tranquilidad que no tenía desde hace mucho tiempo. Una seguridad de que todo estaba donde debería estarlo. Después de que Amatista y Ámbar se miraran y admiraran durante unos minutos, Orfeo cogió las manos de Eurídice junto a las suyas y, sin dejarlas ni un minuto, comenzó sus votos. Prometo yo, Orfeo, hijo de quien soy hijo, amarte hasta que mi vida se extinga, como la llama ante la tormenta. Amarte hasta que mis huesos me duelan y mi alma vuele alto junto a la tuya. Contestar las preguntas que tu alma tiene, y tú no reparas todavía en ellas, pero que atienda tu alma y tu ser en una constante, mi amor, dijo Orfeo, con el corazón en la mano, mirando a los ojos de su amada. Eurídice, nerviosa, tragó saliva mientras miraba a la muchedumbre que no estaba invitada, pero cuando los ojos de miel de su amado reclamaron su atención, comenzó a hablar sin trabarse. Ella notó la herida recién cerrada en la mano de su prometido, sonrió mientras apretaba las manos de su recién esposo, tratando de calmarse mientras empezaba a hablar. Prometo yo, Eurídice, hija del bosque, que te amaré hasta que la muerte separe nuestro camino, hasta que el frío sea calor y la tormenta, sequía, porque cuando tenía dudas, contestaste, y cuando quería amor, me lo diste. Prometo quererte, para siempre. Eurídice terminó sus votos, y durante otro breve segundo se pudo oír el silencio. Todo estaba donde debería. Un aplauso atronador se escuchó cuando Orfeo juntó sus labios junto a los de Eurídice, finalizando la ceremonia de los votos. Las aves volaron por el cielo sobre sus cabezas, y la naturaleza celebró como correspondía. Marea V. En los meses siguientes nada había cambiado, pero todo realmente era nuevo para Eurídice. El palacio era un ambiente que no comprendía, que no le gustaba. No compartía sus pensamientos con nadie, pues pensaba que era una carga que debía aprender a llevar por sí misma. Con todo ello, aún así, cada mañana que despertaba al lado de su esposo, y observaba sus delicados rasgos mientras dormía, sentía que había tomado la decisión correcta. Aunque cada susurro o cada paso que daba sobre el frío mármol la hacía sentir fuera de lugar. El palacio era un ambiente que no comprendía, que no le gustaba. Era una jaula que la encerraba y contenía. La hacía sentir como un pájaro en una jaula, o las flores que en el jardín estaban, en lugar de en el campo. Muchas veces, cuando Orfeo se iba a cantar por las plazas, intentando que las gentes que habitaban en la región pudieran ser más felices y dejaran de tratar las vidas como un castigo, Eurídice se escapaba al bosque, donde la vida que llevaba en el pasado la esperaba como si el tiempo, el placer y el compromiso no hubiesen atado sus muñecas y restringido sus movimientos.
En una mañana particular de otoño, Eurídice se levantaba junto a su marido como usualmente, apoyada sobre su pecho, mientras el querido perro de Orfeo observaba paciente desde la esquina. La mañana hizo que Eurídice comenzara a despertarse. Se sentó en la cama. La luz rebotaba en su piel blanquecina. Los rizos de su cabellera caían sobre su espalda, decorándola como si de una columna monumental se tratase. La suavidad de la seda, el cálido ambiente de la habitación o algo tan simple como la chimenea eran cosas a las que Eurídice no se había acostumbrado, y muy dentro de ella temía que nunca lo hiciese. Apoyó su mano fría sobre el pecho candente de Orfeo. El contraste hizo que Orfeo despertara. Ella se inclinó sobre su rostro. El pelo rizado y oscuro sirvió como cortina entre ambos, prometiendo seguridad y confidencia. En ese espacio más seguro, Eurídice, cómoda e intocable, besó con ternura a Orfeo. «Buenos días, esposo», dijo ella, mientras su seda opaca le hacía recordar los momentos en los que Orfeo y ella, en el bosque, vivían, según ella, un amor más real. Orfeo, sintiendo el pelo suave en su rostro bien formado, sonrió feliz. La blanca sonrisa de Orfeo animó el alma de Eurídice, como siempre lo hacía. Él alcanzó la mejilla de Eurídice con su mano suave, y la acarició. El querido perro de Orfeo se acercó, queriendo ser parte de la escena. «Buenos días, querida esposa. ¿Qué tanto soñabas anoche, que no dejabas descansar a tu cuerpo?», preguntó Orfeo risueño, mientras Eurídice, con las mejillas coloradas, se reclinó. No sabía cómo decir a su amado que soñaba con el bosque y los arroyos, añorando una vida que voluntariamente dejó atrás. Aún así, Eurídice siempre era sincera, o lo intentaba. «Con el estanque, los peces y las aves. La gente de esta ciudad me agobia. Son como hormigas, pero sin criterio y con un alma putrefacta», dijo Eurídice mientras miraba por la ventana. La mañana levantaba a la ciudad, y sus ciudadanos comenzaban a moverse. El venenoso tono de Eurídice hizo reír a Orfeo debido al contraste con la escena tan tierna y cariñosa que vivían anteriormente. Orfeo se acercó por detrás y la abrazó amoldando sus cuerpos juntos, colocando su cabeza en el hueco entre la cabeza pesante de Eurídice y su suave hombro. «Lo sé, pero pueden ser mejores, y debemos ayudarles a ello. No es putrefacción lo que sufren sus almas, ¿no es así? Están apagadas, necesitan una vela que les encienda». Eurídice rodó sus ojos. «¿Eres tú su vela? Pensaba que eras mío para reclamar», dijo ella, sin ánimo de ofender, y por ello no lo hizo. Orfeo giró a su mujer para poder mirarla a los ojos. «Ve al bosque, cantaré para ti, comeremos juntos y me tendrás para ti toda la tarde», dijo para volver sus ojos a la ciudad. «Déjame cuidar de ellos, aunque solo sea por la mañana». En la mente de Eurídice el bosque reclamaba su presencia, y la idea de pasar toda la tarde con su amado en ese lugar la hizo sonreír con honestidad. «Iré y lo prepararé todo, no me falles», dijo ella, amenazándolo jocosamente. Orfeo rió y besó sus labios con amor, asintiendo. Eurídice tomó el hermoso camino usual al bosque, donde cada paso parecía revitalizar a la ninfa. El correr del río era embriagador, la hierba bajo sus pies suave y los árboles demostraban ser mejores muros que la ciudad. Justo en el lugar donde el río daba lugar de la planicie al bosque, Eurídice encontró a una de sus más mesuradas hermanas. Su nombre era Mélide. Ella era una dríade con el color tostado del trigo en el cabello y la profundidad de los bosques en su mirada. Una piel bronceada que combinaba el color de las aceitunas en sus ojos. Siempre parecía tener una mirada nostálgica en el rostro y una sonrisa esperanzada en sus labios. En las tierras fértiles de Tracia, era bien sabido que ella estaba bendita, o maldita, depende de cómo se mira, por los dioses, pues era tan antigua como el bosque podía recordar, y así juzgaron los dioses que ella siempre habría de permanecer. Mélide tenía un aprecio especial por Eurídice. Sin compartir su larga vida, era muy contraria al desenfreno del resto de ninfas, y por ello la quería especialmente. Eurídice se detuvo al ver a Mélide en el lado del camino, justo en el otro lado del río. Eurídice la saludó con la mano, temiendo que su voz no llegara al otro lado del río. La ninfa tormentosa mordió su labio inferior mientras deliberaba si ir hasta el otro lado del río. Sin pensarlo demasiado, recogió su túnica por encima de sus rodillas y se metió en el río. El agua se sentía fría contra su piel, pero se sentía viva de nuevo, al volver a encontrar contacto con la naturaleza. Al otro lado del río Mélide, rió al ver a su hermana menor cruzar el río, sin embargo, cuando ella estuvo lo suficientemente cerca, le cogió de la mano para ayudarla a salir del cauce del húmedo. «Veo que vienes sola hoy, ¿y tu marido?»,
La voz de Mélide era plana, sin muchos altibajos, ni tampoco una pasión exacerbada. Solo era una pregunta y un apunte. Eurídice tomó la mano de Mélide y se dejó sacar del río. Eurídice pensó con cuidado su respuesta, y eso hizo que ésta llegara, un segundo más tarde de lo necesario. Viene hoy más tarde. Comeremos juntos. Eurídice sonaba emocionada, lo que hizo sonreír a la generalmente impasible Mélide. Me alegro, ¿tendrías tiempo para dar un paseo con tu hermana? La pregunta tomó de sorpresa a la tormentosa Eurídice, quien sin pensarlo aceptó. Ambas hermanas caminaban cogidas del brazo. El sonido de las hojas crujientes caídas por el otoño bajo sus pies era una música que Eurídice agradecía. Los animales del bosque seguían su mortal juego de vivir mientras ambas hermanas hablaban. Veo que disfrutas el otoño. De pequeña nunca te gustaba, temías que las hojas no volvieran a salir. Comentó Mélide con cariño, recordando la infancia de Eurídice en los bosques. ¿Cómo es el tiempo en la ciudad?, preguntó curiosa Mélide, la de los ojos de aceituna. Eurídice resopló inconscientemente antes de responder. En la ciudad, bueno, la ciudad no parece cambiar, los edificios no hacen caer sus tejados, ni la hierba crece o decrece en las calles. Claro que aún así no me arrepiento de ir. Estar con Orfeo lo vale. Mélide miró de reojo a su hermana ante su explicación no pedida, pero no dejó pasar la oportunidad. No iba a permitir que una de sus hermanas fuera infeliz, pues nada hay peor que eso. Me alegro por eso. Se os ve muy enamorados, eso es bonito. Mélide sintió que el brazo de Eurídice se apretaba sobre el suyo. Claro que echarás de menos el bosque, ¿o no? Podrías venir a vivir con él al bosque. Todas aquí sabemos lo mucho que lo adora. Eurídice pareció sopesar la idea en su cabeza, mientras sus pasos ágiles seguían haciendo sonar las hojas marrones en el suelo suave del bosque, que observaba intrigado el intercambio. Los pequeños roedores salían de sus hogares y, así como los pájaros, parecían juzgar mirarla, curiosos. Eurídice sacudió su cabeza, pues sabía que una cosa era cierta, que ella pertenecía con Orfeo, y Orfeo a la ciudad de sus padres. No, no podría. Él es muy importante para la ciudad, les eleva la moral, les hace vivir mejor, es como el bosque para mí. Ante tal afirmación, Mélide parecía no entender del todo a Eurídice, pero de nuevo, nadie parecía entenderla del todo. La de la tez de bronce siguió andando, cogida al brazo de su hermana menor, anclándola consigo al boque bajo sus pies. Él te quiere, seguro que haría eso por ti. Este bosque es para ti como él para su ciudad, seguro que lo entiende y lo apoya. Comentó Mélide, suponiendo con cautela. Muchas veces el amor es así, y entiendo que elegiste a Orfeo, pero no elegiste a la ciudad que se ata a él. Eurídice negó con la cabeza ante el punto de su hermana mayor, a lo que quería, no los dejará, no puede ver a la gente sufrir, mucho menos si puede ayudarlos. Y él me necesita. He visto cómo le tratan cuando llega a su límite. Le dejan como una amapola marchita para pudrirse. Eurídice comentó. Por eso no puedo. Mélide intentó entender el punto de su hermana, pero no lograba entenderlo. No lo veo así, para nada. Tal y como lo describes, Orfeo estaría mejor aquí, y tú sin duda también. El amor no puede arreglar todo, pero aquí, vuestro amor puede ser libre, verdadero. El amor no necesita reparar una ciudad en llamas, y hazme caso, he visto ciudades e imperios caer. No todo lo puede reparar el amor. Y, tal vez, tengas que poner algo de distancia de la ciudad y todo lo que hay en ella para verlo. Eurídice se quedó en silencio. Los pájaros cantaban incluso por encima de lo que ella pensaba, no podía oírse a sí misma, y eso comenzaba a frustrarla, como cuando antaño sus amapolas se negaban a contestar sus preguntas. El bosque es nuestro sitio, Eurídice, y en él cabe Orfeo, pero no creo que tú quepas en su ciudad. Mélide sonó tranquila, con una voz plana como las llanuras. Estaba segura de lo que decía, o por lo menos, lo parecía. Ante tal afirmación, Eurídice se soltó del brazo de su hermana. Ambas se miraron ante tan brusca reacción. Cuando el silencio se volvió incómodo, Eurídice se rascó sus oscuros rizos. Miró hacia arriba la ninfa de los ojos amatista, observando al cielo, que nublado dejaba ver al sol en su cenit. Debo irme ahora, gracias por el paseo. Comentó Eurídice tranquila, saliendo de la hilera de árboles hacia dentro del bosque, con el fin de ir al claro donde habría de ver a su esposo. Su paso era apurado, una repetición de truenos que rompían las hojas bajo sus pies, ahora más fuerte que nunca. Antes de que Eurídice se alejara demasiado hacia el interior del bosque, y con una sensación amarga en su paladar, Mélide suspiró.
No me hagas caso, Eurídice, solo espero que tengas razón. Mientras Eurídice caminaba rápido por el interior del bosque, las hojas sonaban extremadamente fuertes, como tambores cerrando su espacio, mientras éstas hacían el eco en sus pensamientos. ¿Era acaso verdad? ¿Tenía ella alguna cabida en la vida de Orfeo? ¿Cabía ella en una ciudad que no estaba hecha para ella? ¿Acaso lo quería? ¿Acaso la querían allí? Bajo las hojas caídas se despertaba la inseguridad de Eurídice, que serpenteaba y siseaba sin ser escuchada, pues los rayos partían las hojas y la enmudecían. La mente de Eurídice seguía perdida en su divagar. Algo en su interior no estaba en su sitio, y dudaba de si acaso era ella, o peor aún, Orfeo quien no lo estaba. En su mente se fusionaban recuerdos. Sentía la nieve, el calor del verano, la suavidad de las sábanas, el sonido de la lira. Pero en su mente los ojos de miel de Orfeo no paraban de aparecer. El color de su pelo, semejante a la madera oscura. Los labios de Orfeo, y sus palabras dulces. El tambor de las hojas fue silenciado por el propio tambor de su corazón, que sonaba demasiado fuerte, y perturbaba la naturaleza a su alrededor. Los pájaros volaban por encima de su cabeza, y las ramas esqueléticas parecían encerrarla. Bajo las hojas, se tramaba la funesta actuación final, que escamosa y reptante se fraguaba lentamente al son del tambor de los pies de Eurídice. Eurídice llegó al río más contrariada de lo que nunca había estado. Nunca había tenido tantas dudas, ni jamás había dudado tanto de sí misma. Ella solo quería oír a Orfeo cantar su lira, y que sus labios le aseguraran que todo iba a estar bien, y que, como siempre, él respondería a todas sus preguntas. Al otro lado del río vio ella a su esposo llegar, tocando la lira mientras imitaba el correr del río. Era una canción que había escuchado cientos de veces, pero hoy parecía más hermosa, pues acallaba sus preguntas. Mientras ella sonreía, en silencio, para escuchar a su amado, nunca se había sentido tan agradecida de encontrarle. Sintió entonces ella una mordedura en su talón. No hubo ruido, solo un golpe seco. Ella encontró el suelo con su figura. Su talón, fértil campo de las amápolas que tanto amaba. Antes de cerrar sus ojos, vio a Orfeo, que había dejado su lira, olvidada en el suelo, y a su perro, que se quedó custodiándola. Él no llegó a tiempo. Pero ella sí pudo ver con claridad al hombre al que amaba correr por ella una vez más. Sus ojos de ámbar se fusionaban con perlas precipitantes y húmedas, que la mojaban, pero ella ya no sentía nada más. Eco segundo. Solo de pensar en ese momento hace que mi alma llore. Mis ojos ya no lloran, pues a mis años, ya he derramado todas las lágrimas que tenían que caer. Cayeron ya hace muchas lunas. Aunque todavía me siento tentado a llorar, y cuando solo la luna me observa, tengo que confesar que alguna lágrima se escapa de mí. En la vida, como yo he podido comprobar, toda acción tiene una reacción. Es como el arquero, que apunta alto, pero por muy alto que apunte, la flecha siempre va a caer al suelo. Estruendosa o silenciosa, eso no importa. La caída lo hace. Todo cae, por su propio peso, o porque alguien lo tira. Eso tampoco importa. La manera en la que me sentí ese día funesto de otoño no se compara con nada que haya sentido jamás. Esa es la caída. Y dolió tanto porque jamás había sido tan feliz antes. El actuar humano es así, y lo he visto en multitud de ocasiones, pues mi vida ha sido larga y rica en vivencias. Nuestros sentimientos son como el agua ante el fuego, y bullen como solo ellos pueden hacerlo, y vuelan alto y llevan a nuestra alma con ellos. En especial el amor. Oh, el amor, que tanto te puede hacer subir, como si el Cáucaso hubieras escalado, pero todo cabe. Y puede que el amor no termine, no lo sé, pero te va a hacer descender. Yo mismo en mis canciones o poemas utilizo el descenso. El héroe valiente se enfrenta a la tiniebla, y todo se le revela. Qué pena que no siempre sea así. Peor aún, porque cuando sí se revelan cosas, siempre va a ser demasiado tarde. Lamentablemente, sé de lo que habló. Yo el primero. Solía pensar que siempre que se descendiese por causa del amor, uno se llevaría una lección de vida, una manera de actuar nueva, una nueva forma de amar. Tampoco esto suele ser así. No recuerdo mucho de cómo se veía ella por última vez, la recuerdo en el otro lado del río, lo que resultó ser una profecía muy triste. Estaba sonriendo, pero solo cuando me vio. A día de hoy sigo sin saber por qué me sonrió de esa manera. Parecía, no feliz, sino aliviada de verme. Todavía no lo entiendo, y he llegado a aceptar que nunca lo haré. No deja de frustrarme, aunque lo haya aceptado. Muchas veces, como en la vida misma, una caída es una caída. Te caes, te haces daño en el proceso y te levantas.
No hay una gran lección detrás de ello. Y eso, la verdad que me ha costado aceptarlo. Algunas veces solamente encontramos una lección en soportar el dolor. O tal vez en aprender a levantarnos y no quedarnos eternamente en el suelo. En mi opinión, y creo poder afirmar, que esto es una parte más de la vida, como el cambio de estaciones o el mudar de piel de las serpientes. No todo tiene una lección implícita, pero de todo se puede sacar una lección si se mira más profundo. No serán lecciones divinas, pues estos dioses nuestros parecen muy recelosos en ese sentido. Pero seguirán importando. Y para la próxima vez que caigas, y puede afirmar que lo harás, tal vez no sea tan malo. Si has logrado levantarte y seguir una vez, podrías llegar a hacerlo otra vez. No siempre podemos ver la luz en lugares oscuros. ¿Significa eso que deberíamos dejar de intentar ser luces para el mundo? Yo, que ya soy anciano, no estoy seguro de la respuesta. Y cuando se me obligó a tomar una decisión, tomé la mía. ¿Fue la correcta? No lo sé. Hay cosas en la vida que, por mucho que intentemos e intentemos, nunca vamos a poder controlar. Pero hay cosas que sí. Y son en esas en las que nos tenemos que centrar. Tenemos voluntad, y nosotros podemos usarla. He vivido muchas cosas, más que cientos de hombres en una sola vida. Y hay cosas que sé que no he hecho bien. Pero también están las que sí que he logrado y nadie me va a quitar eso. No hubiera querido, ni quiero para nadie, que su mente sea roída por la duda. Por él quizás. Nada va a salir de ahí ni nunca va a generar nada. La duda no enseña nada, solo consume lo poco que aún nos queda.